Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Hnub no kuv coj peb sawv daws mus ncig ua si tim lawv lub huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên na. Ces kuv coj nej sawv daws keeb kuv mus saib ua koom kev lom zem na, yog hais tias peb mus coob coob thiab peb mus ua dab qhuas no na. Ces raws li qhov nej pom no ces yog ib tag hmo xwb, peb twb mus ib tag hmo mus tom huyện Mù Cang Chải mus. Nej nrog kuv saib saib zoo li cas na. Ntawm no ces yog peb mus txog hov ntawm lawv lub tỉnh Lai Châu na. Tỉnh Lai Châu ces nyob yog hov ntawm no na. Peb txog lub tỉnh Lai Châu na, kuv coj nej saib ntxiv na. Ntu no ces yog ntu txog ncua hauv thành phố Lai Châu na. Thành phố Lai Châu peb mus tab tom mus txog txoj kev đường đỏ đèn xanh. Ntu no ces kuj yog ib ntu kev loj thiab dav kawg. Peb mus txog lub thành phố Lai Châu no kuj yog zoo nkauj thiab teb chaws zoo loj zoo dav kawg na. Ces qhov ntawm li nej pom no ces kuv coj nej mus saib qhov ntawm no ces peb mus dhau txoj kev no ces peb yuav mus rau Điện Biên na. Điện Biên ces nyob tsis deb ho no, tshuav ntshai muaj nyog li 30 kais xwb mas txog Điện Biên na. Ces nej sawv daws nrog kuv saib na. Nyob zoo, ntawm no yog peb tuaj ncig ua si na, peb tuaj txog lub pas thwj diam lawm tias pas thwj diam Hòa Bình no na. No peb yog kwv tij coob coob lawm. Peb tuaj coob coob thiab tuaj ua si lom zem tab sis tsis muaj chaw ua si peb thiaj li lam nyob tej no quay phim ib pliag ua si xwb na. No cov tag nrho peb yog peb kev tuaj na. Kuv coj nej mus saib rov yav pem no. Lub pas thwj diam no mas puv deb kawg na. Nej sawv daws nrog kuv saib lub no mas puv deb kawg thiab dav kawg, peb tuaj ntev kawg tab sis nyuam qhuav tuaj txog no twb tau txog nrab na. Lub pas no yog ib lub pas loj tshaj tiag os. Peb tseem coob kawg na. Tom ntej tsis tau tus chaw mas txoj kev tuaj tim no tuaj lawm. Tuaj tim no tuaj mus no tuaj ntxam. Nws nyob ob tug pas txho na mas tuaj nrad tuaj rau hauv no tuaj. Koj nyiam no mas lawv ua lub pas thwj diam na, lawv li ua tus txhoj no, kwv los no na. Txhob mas txoj kev mas los hauv no mus, mus hauv no ntxam hauv mus ntxam, ntxam hauv no tom ntej lawv cov laus hais tias ib tug zaj liab hab ib tug zaj dawb, xub ntaus xub tua no na. Los saum no, ib tug dej los rau pem Điện Biên los saum no, es tus zaj dawb hab tus zaj liab tus tuaj sib tua nram no. Muaj tus kwv tij Hmoob hais tias tua tau tus zaj liab lawm, tus zaj dawb, lub teb chaws sawv ua lub teb chaws nyob puab li cas lub teem no no na. Ntawm no na peb coob kawg na, peb tuaj ua si tab sis tsis muaj chaw zoo nkauj li thiab, peb thiaj li tuaj txog ntawm qhov no peb thiaj li tuaj thaij duab ntawm no na. Peb yog kwv tij coob coob peb tuaj hais tias 20 tawm leej li na. Ntawm no na, coob yam no lom zem ib yam no tiag, coob kawg. Hnub no kuj yog ib hnub zoo kawg, peb thiaj li tau tuaj ncig ua si os na yog ib tsoom kwv tij Hmoob sawv daws os. Nej leej twg tsis tau tuaj ncig ua si tej chaw zoo nkauj ib yam li no no ces sawv daws ho keeb raws kuv zaj movie no thiab, kuv thiaj li tau thaij rau nej sawv daws saib, kuv coj nej sawv daws mus saib ncig peb tej chaw zoo nkauj ib yam li no na. Kuv tseem yuav mus thaij rau tej qhov zoo tshaj li tej no na. Ntawm no na, teb chaws ntawm no ces zoo nkauj thiab dav kawg. Yog kuv xav hais tias yog ua tau li siab xav ces tej ob peb xyoos ntej no thiab kuv ua ntawv tuaj, kuv tuaj ua YouTube rau puab lub teb chaws no na. Ua YouTube rau puab teb chaws no ces muaj teb chaws dav dav li no ces thiaj li zoo ua YouTube na. Ces yog puab kuj cuab kheev ces kuv đăng ký tuaj ua rau sab teb chaws no thiaj li dav thiab thiaj muaj teb chaws zoo nkauj na. Peb nyob coob coob kawg, peb thaij duab, hnub no peb tuaj thaij duab ne, lub zos, puab lub zos nyob, peb tuaj so yog lub zos tim no na. Nyob hauv no na, tuaj deb kawg na. Teb chaws mas dav thiab zoo nkauj kawg, ib yam li qhov nej pom no mas kuj xis nyob thiab. Rov sab rau rov tim no ces yog Los Tsuas na, Los Tsuas nyob rau tim lub roob mas ntsia ntsoov no rau sab tid na, ces sab av Los Tsuas sab no, yog mus rau rov sab tid no ces yog Diam Npias nyob sab no na. Diam Npias nyob sab tid no ho, Mees Nyev ces nyob ntawm no na. Puab lub, no yog, puab lub zos tim no yog zos Mees Tes, Mees Tes nyob tim no na. Ces muaj dab tsi rau kuv mam li rov qab thaij rau nej sawv daws saib yom. Nyob zoo na, hnub no yog ib hnub zoo kawg peb tuaj mus ua si tim Mees Nyev Diam Npias na. Ces peb cov coob coob tuaj txog saum uas lawv ib lub roob teb na. Ces peb tuaj haus dej saum no thiab tuaj ncig ua si saum no na. Ho tus niam laus no thiab tus txiv laus hnav lub tsho ntsuab ntsuab no na, ces yog ob tug tswv tsev peb tuaj nyob so hauv tsev thiab peb tuaj nrog nkawd ua koom kev dab qhuas na. Ces yog ob tug, tus txiv laus hnav tsho ntsuab ntsuab no na. Ntawm no ces tab tom haus dej ntawm no ces kuv coj nej keeb kuv mus saib puab lub huyện Mường Nhé no yom. Ces xav Tsoom Tsaim lub zos ho tias yog npam no ces kuv npam Puas Xis, Hua Xis. Ces kuv tsis tau paub los ces kuv tseem kawm kawm, tseem noog lawv tseem kawm kawm saib lub zos dab tsi na. No yog tus txiv laus yog peb tuaj coob kawg thiab peb tuaj so hauv koj lub tsev ces hais ib yam li zoo siab kawg peb tuaj txog ib zaug ntawm nej no ces koj puas muaj lus dab tsi hais rau peb na? Tsis muaj dab tsi tau, txwj laus, hnub no kuv ua dab qhuas sawv daws cov kwv tij phooj ywg kwv tij xov tooj sawv daws tuaj tsham kuv, tsis muaj dab tsi kuv hnub no sawv daws tsham kuv kom kuv qhov noj qhov zoo siab tshaj plaws xwb na yom. Kom sawv daws tuaj los tuaj zoo rov los mus qha mus zog ua dab tsi los tau ntau xwb na mog. Zoo kawg na, ua tsaug na, ua tsaug nws ib tug txiv laus thiab. Ces kuv coj peb mus saib peb tus phab ej na yom. Peb tus phab ej na. Nyob zoo na, ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nyob saum huab cua na, hnub no peb tuaj ua si coob coob li. Ntawm no yog peb tuaj rau lub teb chaws Mos Nyiaj Diam Npias no na, peb tuaj ncig ua si saib ib tsoom niam txiv kwv tij nyob teb chaws ua liaj ua teb nyob nram hav liaj tsaws pem no ua teb xwb na, tej rooj peb yog rooj teb huv tib si. Ho peb cov kwv tij no ces cov tuaj nyob puag tim qub teb nyob tim xeev Npaiv peb tuaj txog teb chaws no, ces peb tuaj los zoo siab thiab peb tuaj tsuj tej teb chaws coj mus txog ntawd. Ces nyob tom vaj tom tsev los ces ho caum peb saib, sawv puas pom txog teb chaws peb txog ces mej ho pom thiab peb coj nej saib ua si los tim no na. Nyob zoo na. Hnub no peb tuaj ua si no lom zem kawg thiab peb tab tom nqes dej peb mus dej hauv no na yom. Peb tsoom phooj ywg sawv daws yog tus twg xav ncig ua si thiab no ces tuaj kuv thiab, kuv peb nej tuaj ua si thiab, peb coj tuaj ua si ib yam li tej hnub no na. Ces yog ib hnub zoo. kawg. Kuv zoo siab tsuas hnov luag tej laus cab hais tias teb chaws Diam Npias thiab Meem nyob deb kawg no, no tuaj txog lawm ces xav tuaj ces kuv pom kev ces kuv coj nej tuaj tsis ua si dua li zaum lawm, nyob zoo lawm. Qhov ntawm no na kuv coj nej mus saib tus phooj ywg no na, tus phooj ywg no ces kuv tsis paub tias nws nyob lub xeev twg tuaj thiab ces kuv coj nej mus saib nws, hais saib nws nyob lub xeev twg tuaj kom peb sawv daws paub na yom. Kwv hais qhov yus hais xwb. Nyob zoo na. Koj txaj muag thiab yog. Ntawm no na, puab cov ces hais tias puab tsis muaj txaj pw, muab txaj muag tas ho tsis los txaj pw no na. Ces kuv coj nej mus saib tus phooj ywg no na, saib nws nyob lub xeev twg tuaj thiab lub hiam twg tuaj, nws tuaj txog ntawm no yog tuaj ua dab tsi na. Nyob zoo na, hnub zoo siab kawg kuv nyob xeev Los Kiab tuaj, tỉnh Los Kiab, huyện Lam Ba, los sis zoo siab kuv tuaj nrog lawv cov kwv tij tuaj tom npaj npaj tuaj tsham lawv tỉnh, huyện Mường Nhé, tỉnh Mường Nhé, los sis zoo siab. Hnov luag hais yus tias ntshe laj tuaj tsis txog tab sis yus tuaj txog pom lawv teb chaws zoo tshaj plaws, los sis zoo na mog. Kuv tsis paub hais tsi ces kuv thooj hais no xwb. No kuv coj nej mus saib tus tij laug no, tus no mas kuv tsis tau paub nws thiab tab sis coj nej mus saib nws nyob lub huyện lub tỉnh twg tuaj nyab. Kuv nyob puag tim Yên Bái, tuaj tsham cov hlob tim Mus Nyiav ua nab qhuav, peb tuaj txug tim no peb yuav zoo siab tas peb tus txiv hluas no quay cov YouTube no ces kuv zoo siab tham peb lub lus yom. Sawv daws pab pab caum tias peb tus txiv hluas Lauj no, Lauj Xyooj Lauj no na, tus YouTube no ces nws quay rau peb ob peb npaim lawm hab tab ua tsaug sawv daws pab pab caum nws, pab pab txhawb nqa nws hab na, zoo siab tias peb tuaj txug tim tim no peb ua qhov puav tsis tshua yog, ua qhov puav yog los sawv daws sab xav cag yog. Zoo siab na. Ntawm no kuv coj peb mus saib tus no yog kuj yog peb tus niam laus thiab tab sis nws nyob deb deb tuaj, kuv coj nej mus saib nws nyob lub xeev twg tuaj na. Koj tau ze qhov ncauj ne. Puag tim hauv Nplog hab tuaj na, hnub no peb cov tij laus peb ua dab qhuas no peb mus saib dab qhuas, peb cov txiv hluas peb sawv daws tuaj tim no, peb tuaj ua lom zem pem roob no saib Hmoob lub teb chaws na. No na kuv coj nej mus saib cov muam no na, saib nws lawv nyob lub teb chaws twg tuaj thiab tuaj ua dab tsi ntawm no na. Nyob zoo sawv daws, ho no yog peb tuaj ua si tom hais tias lub zos no kuv hais tias Mus Nyev no sub na. Mus Nyev. Peb tuaj si xwb os, tsis paub hais li. Txhob hais kuv luag luag kuv hais tsis tau mas. Nyob zoo nej sawv daws na. Ho tes nyuam qhuav tuaj xwb twb tsis paub teb chaws thiab hais li no xwb os. Ntawm no kuv coj nej mus saib tus kwv no, tus kwv no kuv kuj tsis tau paub tias nws nyob lub teb chaws twg tuaj thiab ces kuv coj nej mus saib saib nws nyob qhov twg tuaj na. Nyob zoo na, no peb tuaj saib kwv tij na, kwv tij ua dab qhuas no peb sawv daws tuaj saib na. Lub roob no mas kho siab tshaj plaws, kuv xeem Hmoob Lauj, kuv lub npe hu no, kuv tuaj no rau teb chaws Yên Bái tuaj na. Tau. Ntawm no kuv coj nej mus saib tus niam laus no na. Nyob zoo, hnub no peb tuaj tsham kwv tij nyob rau ntawm Mus Nyev no no yom. Kuv tsis paub hais dab tsi, kuv hais ob peb lus foom kom rau peb sawv daws tias peb tuaj noj qab nyob zoo thiab rov qab mus ua dab tsi los tau dab tsi. Ntawm no ces yog lawv lub zos peb tuaj so ntawm no, lawv lub teb chaws no los kuj kuj zoo nyob thiab xis nyob thiab, tab sis raws li qhov nej pom ntawm no, lawv tsis ua liaj ua li na, lawv tsuas yog ua teb nplej thiab cog nplej, cog xyoob ntoo tej xwb na. Ces lawv tsis ua liaj xws li peb teb chaws, vim hais tias lawv lub teb chaws no cov dej nws txawm tau nyob qis qis lawm, ces tej roob hav tej tiaj ib yam li no nws nyob siab lawm, ces lawv thiaj li ua tsis tau liaj na. Ces raws li qhov nej pom no ces lawv lub zos peb pw yog yog hlo hauv no, lub tsev liab liab thiab tsev vuas ntsuab ntsuab tim hauv no na. Peb pw hauv no na, ho yog peb tuaj ncig ua si peb thiaj li tau nce mus saum roob mus tsuj eem lawv lub zos no xwb na. Ces txoj kev no mus rau tim ces mus rau sab Los Tsuas na. Ces lub zos nyob rau sab tim no ces yog ib lub zos Mab Daum no na. Mab Daum ces kuv tsis paub tias yog hu haiv neeg dab tsi tab sis lawv muab hu Mab Daum no. Ces lub zos tim no yog zos Mab Daum na. Ntawm qhov no yog qhov ntawm daim teb peb nyob ntawm no tab tom thaij na, thaij duab na. Peb nyob thaj teb no, thaj teb no kuj yog ib thaj teb dav thiab ntau kawg. Peb coob coob thiab peb nyob ntawm no thaij thiab quay phim ntawm no na. Yog raws li qhov nej pom no ces yog ib yam teb lawv tseem tab tom ua teb. Lub sij no ces cov Hmoob tab tom mus tshav teb na. Sab li rov nej pom sab tim no ces cov Hmoob tab tom tshav tshav teb. Ces tsis paub tias puab tshav teb ua dab tsi tab sis tab tom tshav teb yuav raws li qhov peb paub mas ntshe yog yuav ua nplej na. Nej sawv daws nrog kuv saib na. Es nyob zoo ib tsoom kwv tij txhua leej txhua tus na. Qhov ntawm no kuv tsuas coj nej sawv daws mus saib li no xwb. Muaj dab tsi los nej sawv daws pab kuv nias like rau kuv thiab na. Es kuv thiaj li muaj siab coj nej sawv daws keeb kuv mus saib huab cua lossis yog mus saib teb chaws nyob rau saum huab saum cua na, ces kuv thiaj li yuav tau tso tuaj rau nej sawv daws thiaj li pom na. Yog hais tias nej tus twg tsis xav saib thiab tsis nyiam kuv cov video no ces nej kuj pab muab swb zog mus, ho yog tus twg xav saib no ces kuj ho pab kuv nias tswb rau kuv thiab na. Nias tswb los yog nias like rau kuv na, kuv thiaj li muaj siab ua rau nej sawv daws saib na. Ces nyob zoo ib tsoom kwv tij txhua leej txhua tus, peb mam sib ntsib tom qab na.